2020, kha nihna nipi masa hun nuamtakin hong zangsak i biaktung Pasian in minthanna, vangliatna, pahtawina khempeuh thakin tang ta hen. Ama min siangtho phat a, amah tawh kizopna biakpiakna sungah kihel note khempeuh tungah a nopna, a daihna thupha hong tung ta hen. I nuntakna dingin ah 2020, ni 32 in hong paisan ta a, van innpi i lut ding ni 32 nai zaw ta hi. 2020 a dingin bangteng kiging in ah, i hun i lap nadingin bangteng i kipuahpha khin hiam? Mimal le Pasian i kizopna hi. Church choir ten la hong sa a, hih la pen ka neu tung ci phial leng sawt mahmah kha ding ahih ciang, ka neu lai pek pan ka deih la zong ka lot ngah la khat hi a, tuni sese na church choir i choir leader pa tungtawnah ka zak kik ciangin zong ka lungsim nosuah in ah hun khat lai Pasian thu sungah hong makaih, i makaih masate zong ka phawk a, tha ka ngah mahmah hi cih zong church choir tungtawnah lungdamna ka pulak nuam hi. Mihingte nuntakna in ah a hun bei lam i manawhnawh mah bangin ah i Topa Jesu in zong ama hun nunung lam zuanin kalsuan, kalsuan, kalsuan to ta a, a thuak dingte zong thei, a puak ding vante zong thei, a nawkkhak ding khempeuh zong thei pipi mahin hong kalsuan a, simmawhna, mawhzonna nasiatakin hong phutkhak, hong nawkkhak laitakin a lamdang veve khat pen amah a dinpih ding mi na nam veve hi. Ama haksatna munah, ama kitangsapna munah a na vansak ding mi na nam veve hi. Nasiatakin mawhna kizongin, khelhna kizongin a om laitakin ah Jerusalem a lut nadingin lanno na kivaihawmsak hi. Nungzuite tawh Paisan pawi an a nek nadingin ah innkhan tungnung upper room na na kipia hi. Lungkham sinkhamna tawh kidiain a om laitakin ah a thungen nadingin Gethsemane huan na kipia hi. Singlamteh tung panin ah a kivui nang leitang a nei lo laitakin ah a kivui nang leitang na kivaihawmsak hi. Tua hun teng pen Jesu a kimawhsiat, a kimawhbawl, a kisimmawh hun hi a, ahi zongin a dinpih, a it veve dingin Pasian mi na na koih veve hi. I nuntakna sungah simmawhna, zahpihna, mawhzonna nasiatakin i thuak laitakin i Pasian in hong dinpih ding hong koihsak hi cih thu masa in tha i lak ding ka ngen nuam hi. Tua bangin i Topa a na pai, a na pai kawmin ah a thuak ding khempeuh thei in ah Golgotha lungguh mual zuanin a paina lampi ah a thuak khempeuh a thuak zawh nadingin ah Gethsemane huan hong lutin thu hong ngen hi. Bang hangin ah i Topa Jesu in thu ngen hiam? Thungetna huan, Gethsemane huanah thu le la khat peuhpeuh hong kikhel kha zenzen leh mihingte gupkhiat nasepna lampi hong kikhel ding a, mihingte suahtakna in Pasian gelsa hong kilumlet ding ahih manin i Topa Jesu in ah Pasian geelsa a kicin nadingin Gethsemane huan hong lutin thu hong ngen hi. Lai Siangtho siampa khat in ah hih Lai Siangtho mun Mate, Marku, Luka sungah kigelh a, Luka lian 22, 39, 46 i sim Lai Siangtho, hih Lai Siangtho mun na sim ciangin khukdinsa in sim in ci hi. Bangci sim ding ci ei tam? Khukdinsa in sim in ci sese hi. Bang hang hiam cih leh, den a ding gen Jesu in ah Gethsemane huan panin ah a thuak ding teng tawh kipelh nangin geel kha leh gupkhiatna lampi om nawn lo ding a, Jesu in thu a ngetna hangin ah eite in suahtak ding a lampi hong kihong ahih manin Jesu zahtak na piakna in ah khukdinsa in hih Lai Siangtho mun na na sim in ci-in hilhcianna a na gelh siapi khat in na na ngen hi. Khukdinsa in hih Lai Siangtho na na sim in. Bang hang i Topa in ah Gethsemane huan ah thu hong ngen a hiam? Ze-etna ah a puk loh nadingin thu hong ngen hi. A it mahmah a nungzui, a pahtak mahmah a taklam khut, a veilam khut ahi Peter, James le Johan te tawh hong kithuah khawm a, i Topan bang a nungzuite kiang a ngen hiam cih leh, ka lungsim dahna hangin ka si dektak hi, ci ngeungau hi. A thuak dingte ngaihsutte a lungsim dah luatna sa lua mahmah ahih manin ah nungzuite kiang pulak hi a, ka lungsim dah lua gim lua mahmah ahih manin kei si dektak ing ei, ci-in nungzuite kiangah pulak hi. Bangteng mukhol theikhol hiam cih leh, a gim mahmah laitaka a nungzuite in a ihmutsan ding mukhol hi. A haksat mahmah laitaka a it mahmahte in a taisan ding mukhol hi. Theikhol hi. Ahi zongin Topa Jesu in ah a it mahmahte in a ihmutsan hun laitakin, a it mahmahte in a taisan hun ding laitakin, tua ze-etna sungah puk kha het lo a, tua ze-etna a zawh nadingin ah Pasian kiangah thu a na ngen na hi hi. Ze-etna a thuak a nawkkhak ding khempeuh lau mahmah, puatau mahmah ahih manin, tuate hangin a puk loh nadingin thu a na ngen hi. Leilakah boksukin a thungetna pen bang hong ngen hiam cih leh, Pa aw, a hih theih zenzen leh hih ka dawn ding hai tawh hong kipelhsak in, ci zen hi. A thuakna lian lua mahmah a, sinuam liang zah dongin ah, si dektak liangin thuak ahih manin ah, boksukin a thungetna pen, ka Pa maw, ka Pa, a hih theih zen leh hih ka thuak ding tawh hong kipelhsak in, ahi zongin Pa, nangma deihna bang hi ta hen, ci hi. Pawlpi makai masa Tertullian in ah bang kammal na zang hiam cih leh, ze-etna thuak loin vantung kilut lo hi, na ci citciat hi. Ze-etna thuak loin vantung kilut lo a, ze-etna i thuak zawh nadingin ah thunget kisam hi, na na ci hi. Nungzuite kiangah a vaikhak kammal, a sih vaikhak in ah bang hiam cih leh, ze-etna ah na puk loh nadingun thu na ngen un, ci-in Topa Jesu in a sih vaikhakna hi. Tua bangin ah a thuakna lian lua, si ding zah dong dingin ah a thuakna lianin a om laitakin ah, boksungin, Pa aw, nangma deihna bang hi ta hen, ci-in thu hong nget ciangin, amah tha a pia dingin Pasian in ama vantungmi ama kiang puak hi. Topa minthang ta hen. Na nuntakna sungah na thuakna lian lua-in, hong kisimmawh lua-in, na lawm na gualte nangawnin na mawhna zongin galin sa-in hong neih hun laitakin, si nuam zah dongin na lungsim a kitap zan laitakin vantungmite in na kiangah hong umpih hi. Tua zahtak ta-in a thuak Topa in nang hong umpih hi, cih thu masa in tha la khawm ding hi hang. Ze-etna ah puk loh nadingin i Topa in thu a nget mah bangin, ze-etna ah i puk loh nadingin i khuk zangin thu ngen ding hi hang. Tua zawh ciangin ah a nihna ah Topa Jesu in bang hang thu ngen hiam cih leh a Pa kiangah ki-ap hi. A Pa kiangah ki-ap hi. Pa a neih lam phawk hi. Pa aw, na deihna bang hi ta hen, ci-in lei-ah boksuk kikin Pa a neih lam phawk ahih manin ah a Pa kiangah hong ki-ap hi. Thuak haksa hi. A leitung nuntakna kum 33, khangno a hat mahmah lai khat hi a, a sep ding maban tampi tak thei lai hi. Tampi tak sem nuam lai hi. Tangval khat ahih manin ah a it a ngaih a lawm ngaih zong om thei kha lai ding hi. Tua kawm mah in ah a galmuh ciaiciai pen singlamteh kikhaina hi a, tua singlamteh kikhai mite pen bawlsiatna khempeuh a tawpna bawlsiatna, a lipkhaphuai, a mulkimhuai bawlsiatna tawh a kikhailum ahih lam zong phawk veve ahih manin ah i Topa in haksa sa mahmah in bangci liang hiam cih leh a khua-ul sisan malgol luan bangin luangkhia hi ci. A khua-ul sisan malgol luan bangin luangkhia hi ci. Haksa sa hi. Thuak haksa hi. Ahi hang a Pa kiang ki-ap a, Pa aw, nang Pa hong nei ka hih manin kei deihna bang hi kei henla, na deihna bang hi ta hen, ci-in a ki-ap kawmkawm in ah a khua-ul luang pen sisan malgol bangin ama kiang, ama tung pan hong luangkhia hi. Tua pen nang le kei hong itna hi. Nang le kei a dingin a ki-apna hi. Upna thu hangin ah kimanin thong a kia Richard Cameron a thongkiatna panin ah a khutte nih kitansakin a lu kitanin ah amah bangma a thong a kia Edinburgh ah a um a pa kiang kipaipih hi. Kiang hong tunpih in a khut a kitante a lang nih in hong lak a, a lu kitan hong lak a, a pa kiangah, "Hih kua khut a hiam, hih kua lu a hiam?" ci-in a kidot ciangin ah, thongkia a pa in tua khut hong namin, "Aw, hih khut pen ka tapa khut hi. Na thei hiam, hih khut kua hiam, kua khut hiam?" ci-in a kidot ciangin, "Ka thei hi, ka thei hi. Hih khut pen ka tapa khut hi," ci-in dawng hi. Upna thu hangin ah a khutte nih kisat tanin, a lu kitanin, amah bangmah a bawlsiatna thong a kia a pa kiangah a kitan a khutte, a lute a puak ciangin a pa in, "Thei mah ing, ka tapa khut hi, ka tapa khut hi. Ahi zongin ka theih khat om lai hi. Van a pa nei hi ung. Van a ka pa un ama theihna nuai-ah a piansak ahih manin, ko pa ta dingin a piangsak ka pa un ko a dingin a sizawn piangsak lo hi," ci. Pulak khia mawk hi. Bangin a tha hatsak hiam cih leh, van a pa a neih lam phawk a, van a pa kiangah ki-ap ahih manin, a tapa khut a kitante, lu a kitante a muh ciangin, van a pa geelna hi a, van a ka pa un semkhial lo ding hi, ci-in tangko khia zo mawk hi. Kong it nu le pa, u le naute, i nuntakna sungah khat veivei haksat, simmawh, gentheih i tuak khak ciang, thu ngenngen napi hangin ah kilamdang i sak loh hun ciang, i khua-ul tolh ziahziah in, i khitui tolh ziahziah in, thakhat thu in a phi i ngah loh hun ciang, na thungetna pen van a pa kiang a hih lam phawk in. Van a pa in na thungetna thei hi, na nuntakna thei hi cih phawk in. Pa aw, na deihna bang hi ta hen, ci-in Topa Jesu in a ki-ap bangin, Pa aw, na deihna bang hi ta hen. Kei deihna sangin na deihna bang hi ta hen, ci-in Pasian tungah lungkim in. A piang khat peuhpeuh tungah na deihna bang a pian kei khak leh zong, a hoih lamin mu inla, Pasian deihna gualzosak in. Tua pen i tapidaw nuntakna sungah a sang penpen khami hihna hi cih tuni-in a tha i lak ding. Topa Jesu in bang hang thu ngen hiam cih leh, a Pa kiangah ki-ap hi. A thumna, bang hang Topa Jesu in thu ngen hiam cih leh, galdo dingin a kiginna hi. Galdo dingin a kiginna hi. Khatvei thu ngen, va pai, nungzuite ihmu. Pai kik, nungzuite ihmu. Va pai, nungzuite ihmu. Haksa sa mahmah, na sa mahmah hi. Ahi zongin thu hong nget khit ciang, lei-ah boksukin, Pa aw, na deihna bang hi ta hen, ci-in hong ki-ap khit ciang, a nunung ciang a nungzuite kiangah, Tho un, pai ta ni. Hong lehhek ding pa hong nai ta hi, ci-in a nungzuite hong gen hi. Tho ta un, pai ta ding hi hang. Hong lehhek ding pa hong nai ta hi, ci. Pelh sawm lo hi. Thu ngenngen lel i hih ciang, bangmah ci kei ni. Pelh sawm lo. Tai zong sawm loin, Tho un, pai ni, ci-in galdo dingin, Satan galdo dingin a nungzuite phongin a khukdinna mun pan hong pusuakkhia hi. Khukdin a Pasian kiangah i thungetna pen galdo nang thungetna hi ding thupi hi. I thupha san nang bek khukdin a thungen nam hi loin, i kim i pam a bang gal tampi takte a do dingin kiginkholhna a thungen hi ding thupi hi. Khukdinna mun panin hong dingkhia gal do dingin i Topa hong pai hi. Thu ngen lo hileh, khukdinin thu ngen loin ci le sa lungsim tawh gal do dingin hong kuan hileh, Peter bangin a namsau dok ta hi. Namsau pua uh hi. Ngap lua mahmah uh hi. Peter zong ngap hi teng sat ding tem tawh tai pen nia bang pilna thei hiam thei lo. Ngap uh hi. A tem dok van sat hi. Ahi hang i Topa pen khukdin a thungen sa phitphet in ah gal do dingin kuankhia ahih man Peter na tem a paisiat kik in ci, Topa minthang ta hen. Thungetna i a zom ah hong paikhia a ngah pen kiniamkhiatna ahi. Kilemna ahi hi. Topa Jesu in ah, ka lai Peter, do dingin a pan hi leng, van galkap hon sawm le hon nih thakhat thu in sam leng hong pai ding hi ci. Sam leng hong pai ding kigingsa van galkap hon sawm le hon nih om hi ci. Topa Jesu in ci le sa tawh do nuam le do zo lua hi. Sam le a pai ding van galkapte kigingsa in om hi. Peter te nungzuite kigingsa a tem uh a dok hi ta hi. Ahi hang thungensa ah a pai Jesu in ci le sa tawh do sawm loin kiniamkhiatna tawh zawh sawm in Peter na tem a pai ah siat kik in ci-in Peter nangawn a tem a pai ah siat kiksak hi. Thu i nget zawh ciang i kalsuan kikna ah i tuahkhak haksatna, i tuahkhak zetna, i tuahkhak tuamtuamte ci le sa tawh nawt ding hi lo hi. Kiniamkhiatna le itna tawh nawt ding ahi lam Gethsemane thungetna in hong phawksak hi. Hih lai munah Topa Jesu in ah a nungzuite kiangah, tho un, pai ding hi hang. Hong lehhek ding pa hong nai ta hi, a cih mah bangin ah, amah a lehhek ding pa khuamial lakah Judas in ah a mite in Jesu a theih loh ding lau ahih manin ah a Topa nasiatakin hong nam hi. Nasiatakin napna tawh a Topa hong pei in ah, a man ding mi lomtangte in a telkhialh loh nadingin ah mite mai-ah Jesu hong nam hi. Topa Jesu in ah Judas tai lo ahi. Zong mawhsiat lo hi. Zong samsiat lo hi. Bangmah thuk kik lo hi. Bang hang amah khukdin khin hi ven? Thuk kik lo. Samsiat lo. Zong ko lo, Judas lawmlawm, nang ka nungzui hi lo na hiam? Zong ci lo hi. Bangci liang hiam cih leh, kei tawh ankuang ka sawkkhop pa in ci-in, a tawpna ankuang sawkkhopna tawh a lehhek ding pa nangawn a nungzuite in pulak lai hi. Topa Jesu in ah tai la tai lo, sam la samsiat lo, la mawhsiat lo, ahi hang ama thuak ding thuak to a, Judas min a kilawh kik ciangin a ngui awkna tawh kilawh kik se hi. Jesu a lehhekna munah a min hong dawk a, Jesu in thuk lo ahi hangin ah Judas a min hong kilawh kikna pen a ngui awkna pan a min hong dawk kik se hi. Kiniamkhiatna tawh galzawhna le ci le sa deihna tawh galzawhna i a phi kilamdang hi. Judas min a kilawh kikna pen a ngui awkna mun pan kilo kik a, ahi zongin thuak tentanin a do kik lo Jesu ahih leh mi khempeuh in Topa in nei uh hi. Topa minthang ta hen. Thuak tentanin a thuk kik lo Jesu pen mi khempeuh in Topa in nei uh hi. Pasian sia hi. Jesu a kimanna, a kisanna, a kibawlsiatna khuapi pen kum 40 khit ciangin vut le vai suak hi. Ahi hang Jesu itna in, Jesu puak lungdamna thu in leitung hong zel hi. Tua hun laitakin ah Topa Jesu Gethsemane huan pan hong pusuakin, Judah in hong zuakin ah haksatna kal hong suan toto, hong suan toto a, tua laitakin kumpi thunei mahmah pen Pilat mangpa le Herod kumpipa hi. Kilem het lo hi. Kithutuak het lo hi. Ahi zongin Jesu mawhna man nuam uh ahih manin amaute nih hong kilungtuak uh hi. Jesu mawhna man nuam, Jesu mawh paih nuam ahih manin ah a kilem het lo nih thu kikum simin hong kilem uh a, Jesu mat thah dingin mipite tawh ngap uh hi. A min nei mahmah Pilat le Herod kumpipa, a hun nunungah a min uh bangci kilawh hiam cih leh, Pilat pen Jesu a kithah theih nadingin mipite tungah a piakhiapa kici hi. Tangthu hoih vet lo hi. Jesu a kithah theih nadingin mipite tungah a piakhiapa kici a, Herod pen bang kici hiam cih leh, ngia bangin nian a zangpa ci-in a min, tua a tangthu tawh a nuntakna khup mawk hi. A langkhatah Topa Jesu in ah tua zah in kilangbawl, kigalbawl, a pawlpi ding a om nawn lo laitakin ah a dinpihte i tangthu na om veve hi. Tuni dong i gen lano neipa, Paisan pawi a nek nadingin ah inn a kawmpa, Gethsemane huan neipa, Jesu luang kihui nadingin ah leitang a piapa, tuni dong leitungah tangthu mang lo hi. A man lohna tangthu enhuai mahmah hi. Khat ngen pak leng, Topa Jesu a nungzuite in a hun nunung hong tun ciangin, Topa, Paisan pawi an koi lai ne ding i hiam? Inn nei lo, mun nei lo, khan nei lo hi. Topa zong, aw, khuasung va pai un. Tui pua pasal khat na mu ding uh a, a nungzui leucin amau lutna inn sungah lut leuteh, kei le note dingin inn khan a kibawl na mu ding uh hi. Tua le Paisan pawi an ne ding hi ci. Topa Jesu tungah tua inn neipa ding lamet om nawn lo hi. Bang hang hiam, a nuntakna a paipai hi ta hi. A paipai hi ta hi, lamet om nawn lo hi. Ahi zong lamet om nawn lo hun laitakin ah inn neipa in a inn khan mawkmawk zong hi loin upper room, a siangtho pen, a angtanhuai pen inn khan Topa nungzuite adingin na na pia in na hoih na sem a, tua tangthu in tua in bangteng hong zomsuk hiam cih leh, Topa Jesu hong thawhkik khit ciangin nungzuite in a thawhkikna thei nai loin lau in, busim in ah kong kikhah cip in, galkapte theih mat ding lau ahih manin ah thu a ngenna inn khan na na hi a, Topa Jesu hong thawhkik ciangin Paisan Pawi a na nekna inn dei inn khan sungah nungzuite thungenin a kikhah cipna i Topa Jesu hong kilak hi. A kiphal in ah i Topa in, "Aw, kei thokik ta ing ei," ci-in a nungzuite kiangah hong kilang hi. Topa Jesu van hong kai in ah, a gensa bangin Kha Siangtho hong kum, Kha Siangtho hong kibuak ciangin koi lai hong kibuak hiam cih leh, Topa zat dingin a kiphal inn sungah nungzuite thungenin a om laitakin Kha Siangtho hong kibuak hi. Hun lap nuntakna. Tuni a dingin ah Pasian a dingin hun lapin i nuntakna, tuni a dingin Pasian mai-ah khukdinin i nuntakna pen i mailam a dingin tangthu atkholhna hi cih tunin tha i lakkhop ding. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah Gethsemane huan ah thu a ngenna pen ze-etna a thuak zawh nang thu ngen hi. Thu i nget ciangin leitung nuntakna ahih manin ah ze-etna tampi tak, puk theihna tampi tak kawmah i nuntak lam kiphawkin ze-etna i puk loh nadingin ah khukdinin Pasian kiangah thu ngenin tha la ding hi hang. A thuak dingte tel lua, a khua-ul sisan malgol bangin a luan laitakin ama nuntakna a Pa kiangah ki-apin thu ngen hi. Na thuak ze-etna hangin, haksatna hangin ah na khitui guahzuk bang, guahzuk bangin a zuk hun om ding hi. Na khua-ul sisan maltak bangin a tak hun om ding hi. Tua laitakin Pasian kiangah ki-apin tha la in, nang hong zawhpih dingin a thuak khin Topa nang tawh omkhawm ahih lam hong kilang ding hi. Na thungetna in na galdo ding kiginna hisak in. Na galdo ding kiginna hisak in. Jesu in khukdinin thu a nget manin ah a galte tungah ci le sa tawh thuk kik loin kiniamkhiatna tawh thuk kik a, itna maimai zongin agape itna tawh thuk kik a, mawhnei mite mawhna nangawn maisak hi. Tuni-in ah a tawpna ah khami nuntakna i cih, ahih kei leh Pasian mi hihna nuntakna i cih pen amah le amah kimu kithei-in Pasian mai-ah khukdin a a ki-ap thei mite khami nuntakna hi. Amah le amah kithei kiphawk a Pasian tawh kizom thei mite Pasian mi khami nuntakna hi. Ci le sa nuntakna, ahih kei leh khami lo Satan mi nuntakna in ah amah le amah kiphawk thei loin mite thanemna, mite zawngkhalna bekbek mumu mumu in a gengen a tangkokote pen ci le sa tawh a nungtate hi. Pasian in ci le sa tawh i nuntakna panin ah Pasian mihihna, khami hihna tawh a nungta dingin hong deih a, itna tawh i nuntakna sungah agape itna tawh a nungta dingin hong deih hi cih tuni-in ah Gethsemane thungetna tungtawn ah tha a lakhawm dingin hong zawn ing. Mimal khempeuh Topa'n thupha hong pia ta hen.